Sveti Vasilije veliki o postu. Primite post sa radošću. Post pojačava molitvu. Postaje krilo njeno na putu ka nebu. Post je majka zdravlja, vaspitač omladine, ukras staraca. Post je moćno oružje protiv demona. Ovaj rod demonski ne izgoni se ničim drugim do samo molitvom i postom, rekao je Gospod povodom đavoimanog mladića. Bolesnici, primite majku zdravlja, zdravi osiguranje vašeg zdravlja. Upitajte lekare i reći će vam kako ništa nije toliko sumnjivo i nesigurno kao zdravlje. Zbog toga savjesni pomoću posta nastoje da sačuvaju svoje zdravlje i da se izbave od razrušavajuće težine ugojenosti tela. Šta je lakše za telo? Da provede noć sa jednom lakom večerom ili da legne u krevet opterećeno mnogojedenjem? Može li tako da se odmori ili će se svu noć okretati pretovareno i namučeno? Tako i tela, kada se muče od mnogo hrane, lako podležu bolestima, dok kada se hrane lako, održavaju svoje dobro zdravlje. Bogovidac Mojsije, posle posta od 40 dana, usudio se da se popne na vrh gore Sinaja i da primi od Boga ploče sa 10 zapovesti. Posle posta od 40 dana udostojio se prorok Ilija da se sretne sa Gospodom licem u lice. Život časnog preteče bio je jedan neprekidni post. Nije imao ni kreveta, ni trpeze, ni imanja, ni stoke, ni magacine hrane, niti bilo šta drugo od onoga što se smatra neophodnim za život. Ali upravo zbog toga Gospod je posvjedočio da je on najveći od rođenih od žene. Međutim, za sve vrline, za vrhunski primjer i obrazac imamo samoga Gospoda, Gospod Isus Hristos. Dakle, posle 40-dnevnog posta počeo je svoje delo na zemlji. Prvo je utvrdio i naoružao telo, koje je primio nas radi postom, a zatim dopustio kušanja od strane đavola. Slično i mi, postom da se pripremimo i uvežbamo u našoj borbi protiv duhovnih neprijatelja. Ne ograničavaj međutim vrlinu posta samo na ishranu. Istinski post nije samo odricanje od različite hrane, već odricanje od strasti i grehova, da nikome ne učiniš nepravdu, da oprostiš bližnjemu svome za uvredu koju ti je naneo, za zlo što ti je učinio, za dug što ti je dužan. Inače, ne jedeš meso, ali jedeš samoga brata svoga. Ne piješ piće, ali unižavaš drugog čoveka. Ako dakle hoćeš da stvarno postiš, treba da izbegavaš svaku strast. Pazi još nešto, da sutrašnji post ne bude povod za bančenje danas. Ne uništavaj današnjom raspušnošću sutrašnje uzdržanje. Ako nam dakle takva dobra daruje ova carica vrlina, primimo je bez ikakve namrštenosti, bez ikakvog gunđanja. Svi vatreno ispoštujmo duhovnu trpezu koju nam postavlja post, čisteći nas i pripremajući nas za večnu božansku radost u raju. Amin.